Este es el lenguaje de los depredadores. En Predator Badlands veremos algo nunca antes visto en la saga. Después de 38 años desde que salió la primera película, por fin conoceremos el lenguaje de los depredadores. En el nuevo tráiler podemos apreciar cómo se comunican entre ellos, con unos sonidos guturales, entonaciones propias de su lenguaje. Para Predator Badlands se ha creado un lenguaje propio para los Yautja, algo que nunca se había hecho en la saga. Su director, Dan Trachtenberg, tomó la decisión de desarrollar un idioma desde cero, un detalle que le da profundidad y coherencia a una especie ficticia, algo similar a lo que hizo Tolkien cuando creó sus razas élficas en su obra El Señor de los Anillos. Para llevar a cabo esta tarea, trabajaron con un lingüista que fue estudiante del creador del idioma Na'vi para Avatar. Este tipo de construcción lingüística no solo aporta realismo, sino que enriquece la inmersión del espectador, haciéndonos sentir que estamos frente a una cultura viva, con su propia historia, forma de pensar y manera de comunicarse. Este detalle nos puede revelar más sobre su cultura, jerarquía y secretos de cacería. ¿Qué conversaciones crees que veremos entre los depredadores?